Aquí viendo que no nos quiere encender la Ford. ¿Qué vamos a hacer? Vamos a testear el motor de arranque viejo. Vamos a poner este cablecito aquí en este postecito, la corriente en este y la tierra. Vamos a encender nuestro jumper y le vamos a tocar aquí donde está la corriente. Ahí está, apenas quiere dar. Entonces ahorita vamos a probar el nuevo antes de ponerlo, porque si no está bueno, sería un trabajo en vano que lo pongamos y qué tal no vaya a dar. Este es nuevo, no es reconstruido. Ahí está, entonces este ya no sirve, basura. Entonces ahorita sí ya podemos poner el motor de arranque en la troca.